Welcome back to Laiba Khongsai YouTube channel. Hello guys, good morning. Tunia hi foreign a kache diu ahi. Tunia foreign a kache diu ahi. Chulai a gari a hi kache diu ahi. Chulai a thanom mama hitauve. Jingkah matah a mai pom hen huna. Mai kon na kakigo na hitai. Tua pana kache u le, sun 12 lang le kalhun diu ahin asei uvin, kei jong kache khalou lai. Tu first time. Ham dan hi hol bor a chunga hi kitung di dan khat ham. Ka sit diu ho hi, nem thet thet de cha hi. Ti pick up a hi. Chikha kache diu ahi. Chikha hi Burma huop sunga ahitai. Khatvei jong kiche khalou hin. Kangap lal tho e. Way to Chikha a che ding ho hi. Jingkah matah a mai pom hen huna. Chikha lam kajot diu ahitai. Oi, ha. Choi, nungah ngan hi. Nungah. Dagu chet, dagu chet. Lasa di ho ti ta. Koi hang tu ve ho. Ama ho, choir ho hi. Kisoi cheng a kithei. Kinungsin deu han lang, ama lang a hin ding leu. Wen, pung 6, ai, ta en, pung 6 ma kakipat u hi, pung ijat a kalhun vang kan sei kit e. Kakipan tauve. Pangzol a pat a, Chikha jon ding, pung 6 le minute 5 in kakipan uvin. Pung ijat a kahung lhun diu ham kahethei pouve. Phai mei jing let nalai in. Chilang a che to. Ai langa. Pung 6 le minute 5 a Lamka a kahung kipat u chu. Pung 7 lhahna ding minute 5 va, minute 50 kan jot uve, Singngat kalhung tauvin adap dan dan chu. Lampi a, i khut jong kiladoh ngam talou. I bill ho jong atah leu jeng e, dap dan dan chu. I na cheng jong tah e. Tuhin Singngat Hotel a sa kan don diu ahitai. Dukan jong thupi tho. Singngat Hotel te nei ipi ipi anei u ham. Tuhin, Singngat a pat 7 le minute 14 kan pen Chikha kan direct diu ahitai. Ijat a kalhun vang, lhun phat le kan vetsah kit e, tua Singngat pi kan khat alum don tai, chomkhat kaga kichol u le. Sa jong atam tan. Lang e. Hilang lampi kache masatna pen ahi. Koi ha? Wah. Lam kikah a chu. Chulang khu Aizawl Road ahi tan. Chulanga che pai khu Aizawl Road. Mizoram Road. Chulang khu. Pehing. Chulanga kona hi Burma lut thei. Tina toh kachena diu jong Burma huop sung hi ding ahi tan, khatvei cha kache kha pon. Pung ijat a kalhun vang kahin vetsah kit diu ahi. Singngat Fire Service. Manipur a kitah nalai uvin. Fire Service Station dan ahi lai. Lai dung hi jou ve. Pung makhai kahung lhai jouvin, chulai hi Chirai. Chirai. Please prove your identity. Chulai hi permit kila ding. India gam kallhah ding kiti a chulai hi permit hoitah kila ngai, chulanga hi. Army camp khat ana um e. Singngat a pat na pung makhai kiche jouvin. Sepai camp khat akiphat lai, entry kibol pat e. Pung 7 le minute 15 a Singngat a pat na kahung kipat u le. Tuhin Pung 8 le minute 10 in Behiang khopi tia kisei minthang chu kahung lhung uve. Behiang, Behiang tua jun kathah ding ta chu Behiang kitina mun chu hana gam hi anom lheh jeng in la khan Phunchong apah e. Phunchong mukha lou hon. Phunchong vet thei. Che Phunchong pah kiti chu che ahi. Phunchong apah tai. Hai hoi jong apah in, akhomun u hi nom lheh jeng in. Tua hi jun thah phat ahi ti. Tua pung 8 le minute 15 a pat a hi Behiang a pat a hi Chikha kahin jot kit diu ahitan. Kum ijat kahin jot kit uvam. Jong ha ha ga ti nang hin. Tua hi Burma boundary khat khat sepai kit. Lam mang lang in kijot bang in ta. Kol chu farm, kol chu lei, kol lei. Lampi vang chu koila se. Pai nang ho kep dan e. Behiang ga khel a chun, chulai a hin check post khat a um in hiche hi Burma toh boundary, Burma toh boundary, India gamsunga dinga check post anukhah pen ahitai, Behiang road a dinga. Chapana hi akiche jep le Kol sung kilut ding ahitan, hiche Kol gamsunga Chikha a chu. Mo pu ya ka chi de ho, mo mel hoi ta khat. Mo pu ya hung kun ho hai ve vu, mo pu ya hung kun ho. Chulai hi driver pa toh ka kihou ahin, mi jouse check ngai ham ngai lou ham chu kihe pon. Angai le keiho jong kahung kum ngai di dan ahi. Chulai a kho kho ipi kho hita. Burma hita na. Chulai. Chulai hi India toh Burma gamgi. Gamgi lui hung hi ding ahi tai. Ui ha, ana, kare, kare. Anom tai chu, lampi chu. Lampi nom kipan ding dan ahi te lang hi. India gamsung sese chu adan um deu in. Tua lampi nom hung kipan ding dan ahi ta. Ai ya, i kituh cha lou le. Kile lha thei hitan ti. Ti, tui vai ham ti. Gamgi lui jong, ti go bet. Hiche lui hi khel le Burma gam kipan ahi tai. Welcome post a um in. Imacha la kijih hi in. India gam khel a kho kipha masa pen. Ipi kho ahi nati ve? Kenman. Ha? Kenman. Kenman. Koi mi cha cha. Koi mi, Kenman, Tedim Chin te. Tedim te kho dan ahi. I sopiu Chin te. Aya, ti ke pol. Ai dem na. Jong ha ha ka ai. Jong ha ga hoi. Ka nei jong ha to. Aval la la e. Sai se jong tam ga e. Lutheran Church. Khenman. A kho min chu Khenman ahi. Phone atha. Cha hi. Tui ahung doh e lai a khu nu. Laipi ho. Mi chang hin mo mel hoi ta khat ka pui dia hung kipost tha vo le. Chikha kache diu he. Kan nang chuang di kon khat le driver pa na hi lo. Driver pa na jun che ding phat na chomkhat ka ga khol u hen ta. Chikha Vangkho kalhung tauve. Chikha Vangkho hi kalhung tauve. Pung 9 le minute 20 in Chikha Vangkho kalhung tauve. Anom tho e. Tun Chikha ilhung tauve, ol ol in kum tauvin. Chitani vai, chitani vai tun. Ju belpi a ahon ve, ju neng tho inte. Kum ve, kum ve, kum ve, kum ve. Kum ve, kum ve. Chikha hin sopite khat na umin, amaho in a chu kavailhung phot uvin. Vailhung tauna. Man le tiu dan hi. Lungsettu ka Pa u Pathen, kipat kon u jingkah tunga thumna teu nang sanga, mina loupina nangma hin pen, tu Jesu min in ka thum ahi. Amen. Burma singpi don bou le. Burma singpi don ta bou le. Burma cha na du nam? Burma cha jo na du nam? Tui nam? Pung 6 le minute 5 Lamka a pat na hung kipan doh chu pung 9 le minute 20 in Chikha hung kilhung in. Driver pu jong ha mel vet dai he Lamka a pat na Chikha gei dan jala in pui lhung ye. Ai, Burma cha don ai te vai, Burma cha. Ama jala he direct Chikha kilhung hi. Pung 11 lang la lhun ding ati uvin, nikhat a kihou chu tuni pung 9 makhai masanga ilhun u hi. Mi jat hi. Mopui a hung kivai kon. Jolpa jong khon Burma cha kho du ten dan ahi bou ve. Ajolpa jong khon Burma cha tu asah ten dan ahi. Ahop jah jah jeng. Pick up a. Lamka a pat a chan kihung va chu kingoi deh jeng e. Nilhah lang le ka kile kit diu. Chikha a singpi khumna e, ti tau e. Chikhum, chikhum ti ja leo ma. Chikhum ti jo le di to di. Na khum inu ana khe kon nan chikhum ana ti ta bo. Chikha khosung hi sao tah dan ahi. Chungbul lang ho saopi kan jot doh tauvin. Tuhin sao lheh jeng nalai. As a student te ven kol ni kichen ve. Ken bou vang che jong e, vadung a bang jeng e. Houin lentah khat aumin. Zogam General Administration akiti. Chikha le Behing kikah lampi aset vang chun lang hin nal chel kit. Anom lheh jeng e. Nipi lai le vang sa mong mong inte tua jong. Asa thim ta. Houin atam e kare. Tua jong houin lentah khat ana um kit. Evangelical Baptist Church. Lenthang School. Kachena diu in chu chulai khu dan ahi ti. Kol gari kikhap chet chet ne di. Kol gari vang che jong e, vadung a bang jeng e. E, alampi umdan ahi. Singa sanga nom hi la lin. Amun jong nom jo na. Amun jong nom. Ya, vei lama pel suk di dan hi. Chikha kho sao dan dan chu lang peh kho kho. Gulo ahin. Akho na lang jong kapha jou la chu lai dong akho kim beh mu dan hi kakin man na diu hi. Kilometer 2 beh pha mai thei. Kalut na diu lampi vang chu nom e. Mo nun bu na ne te. Amaho dan hi. Man se a kache u hin. Amo nu jan hi khatvei ni a chu kou suh masat na. Chepui a chu kache u hi tua hi. Pung 9 le minute 44 in kajot na diu mun chu kalhung mong mong tauve. Ba ba re. Kol bike chu jong e, ai, e, nge. Umdan hi kol bike dei dei le lang ahin second hand kihol le man lhom mai thei kaginchat doh le. Amun a um hon jong jing an ana pan pan uvin. Keiho jong hin jing an kan neh diu hi la hi. Mi hijat hi pickup khat na kahung kitol u kate jo. Jingkah vang chu ibil tah leu he vot dan dan chu. As, ka mounu diu nu, ka mounu diu nu jong lipstick san pia, ana na bol cha ta la. Ala lo lai ta, hung lhun kha u dan hi. Tuvang a mun ka lhung mong mong tauve. Hichan chun nga khat ga kinga in tin. Khat plastic in achun chun in achun uvin cha. Tua chu lai tau ahi. Che bu. Bu bel ding, bright ding, i ding tia hol hol ngai lou plastic ahi ta chu, achun khat khat na thu chai o le. Pai thu thu le, na va na khat ahi. Ve pe ta, ve pe ta. Ka tu masa, ahi a sen. Ka tu masa pen pen, ka min sel masa pen pen ahi a. Ama nupa in jong, mi gup nga gup. Nang adang dang te a bangma bol jong na ka nei kei jong, ama kuma bangma ti tham kei le jong. Ka min sel ahi na jui in. So, ka mi khan pen jong in, kon lai sang khat. Pen tua, ka mi, amin tua ding jong. Api le apu in. Api tan ding hi in api in pen tua da hi a. Insunga upa ji pen. Mi mo ni son pen ahi chiang in. Ama hian ni in chin, chin son pen, ni chin. Atua mi pen, aman, khatvei nupi ching ho pen. Nupi ka min na heng mai ning e. Zato ka pai chiang in jong buai hoi ken min tel ho ke chi. Nang thu thu hoi na sak pen ka min na heng mai. Ka kichi ka mi jong ki hoi pen lo. Ko nu ta ki ya jia. Tua da ni in. Api te, apu te hi jong koi koi hin jong min phuah lai tak a. Kei pen, upa ji ding hi na to. Pathen thupha to, Pathen hepina tin, Pathen jal in. Muan le suan khat a um ka hina jal a. Suan pen kichi hin. Le jong ama hin na jong ngai ka sa ve ve a mo. Ve ve hin. Tua mi jeh hin, ka lung a tama ama nupa. Kuana. Ji ta kei le jong. Lim pilau, lim pilau, hoi den ngul le. Kineo, kineo, lim pilau, hoi den. Papi jong ding o, papi jong ding o. Von ken ding ho hi, bazar langa tamjo kicho ahi tan, tua hi. Kare Burma pat na hi ja hi India gam a polut di dan ta hi la ka te ka te. Tunia hi Molhang Vaikon ho. Nisa sa behseh in, imacha a kichen thei hih beh. Nisat dan vang chu eiho lang, Lamka lah, April lah ho toh kibang thim tabou ve. Fridge, Dunlop, thopuan, gas thuk. Oke, chang Sintex liter 500. Tua teng mo. Blanket ni to. Blanket ni. Chian hi le. Call bike vang cha ning chat jeng e. Mun tin i ngat na jouse call bike e, i nung i ma. I je ve. E tao, chi lam panga hoi ho kho. Kate, kate. Cho he. Thil ho hi kisai jing gam tan. Jo teng le iti ti kahung kipu diu. Ta he. Burma lang hi eiho pung sangin pung khat in first in tua hi eiho pung a pung 1 le minute 20 le. Minute 15 hin. Amaho a hi pung 2 le minute 15 pha ai te. Amaho pung a pung 2 le minute 15 bu ka neh deu, eiho pung a pung 1 bou nalai. Tua an ne ho hi vin. Lim nasa na wei. Mehon te siam nasa na wei. Mehon ho jong thip tu mama jing uvin. A um um chu neh jeng diu chu. Dan amaho a che nau hi thi khe a ana neh dan hi. Neh jouse le ta thi khe a ana neh soh kei. A khut kisom a khut a kine amaho thi khe kon khat a. Ana neh chet chet e. Jong hamal chap me. Bong sa me po. Thi khe a ana neh soh kei u hi. Alen aneo chu. Ya tangval thum teng. Chilanga hin a vaikon ho. Chilanga hin a vaikon ho. Special in eigon peh uvin. Chikan neh khom diu. Chilanga hi pute hon ane khom kit uvin. Am dan hi, chi khe a neh chi di dan hi, chi khe. Ken jong chi kan bol di cha hi. Bongsa sung khat, bongsa mepoh khat, jong hamal cham. Jang kan, ta hi. Bu ka do do ngai lou, ta hi bu chun khat am. Kei vang in ne tang le. Tuhin pung 1 le minute 45. Pung 1 le minute 45. Burma ho, amaho lang pung a, pung 2 le minute 45 ahitan. Kin chu kan chai uvin, Lamka lang jon a kahung kipan kit tauve, tua hi Chikha khopi kan jot lai tau ahin. Chulai a khopi kan jot lai. Tua hi Chikha khopi dalha a kahung kipan u ahitai. Pung 1 le minute 45 Chikha a pat a hung kipat chu, tuhin pung 1 le minute 50. Pung 3 le minute 5 in jo ve. Ha? Pung 3 le kati na, pung 4 le minute 50. Pung 3 le minute 5 in jot na ve. Chikha a mopui a che ho, jingkah matah kakipat u chu. Tuhin pung 4 le minute 50 in, in mun kahung le lhun kit tauve. Driver pa jong ha mel ve vo mai mai hi e. Aman Chikha ipo uva, in le po jal kit u. Tuni ka vaikon nau chu, hichan chun akichai tai. Bye. Bye, see you in the next video. Please don't forget to like, share, comment and subscribe.